Tu lah ngantuak. Suntul nyo tibo. Janji pai samaran subuah. Lah saminggu duduak siko ndak jo tibo. Ndak jo tibo. Kalau sidi gaya. Sia nan ka madok, sia nan ka madok leh. Pai samaran subuah ko lawan. Ndak jo tibo paja lah. Caliak lah siko lah. Ndak jo tibo, ndak jo tibo. Malah janji. Janji ndak ditepati tadi lah. Telepon paja ka muha. Ya. Halo? Kamari lah den tu. Lah saminggu den duduak siko ndak jo tibo, ang pai ka samaran subuah. Iyo ka Jambatan Panjang yo. Lah capek lah, den nak, lah apo ah, lah abih juga den ko doh tu. Ha, den tunggu. Ha. Ha. Pun. Itu tibo. Lah jadi ninja lo. Lah pai lo ka Japang, lah batamu lo jo Doraemon. Ndak jo basobok untuang ko doh. Ka samaran subuah indak paja. Tadi, jalian baru. Sia ko? Ko den, ha. Eh, datang, ah. Dari tadi den, eh. Lah saminggu den duduak siko, ah. Yo, den. Ang ndak tibo doh. Kamang. Cari cewek, ah, samaran subuah. Lah bajanji, bajanji ndak jo tibo. Eh, janji saketek tu berang bana lo. Paling ndak, leh. Lah balunau uku duduak siko ndak jo tibo-tibo. Iyolah, payah lah, leh, pado bacakak lo, batal lo puaso. Kama pai samaran subuah ko? Yang tadi, bah, kama bajanji tadi? Kama tu? Jambatan ndak? Jambatan Panjang lah. Banyak apo ladies tu? Tu, cubo caliak saketek dulu lah. Caliak saketek lah. Lah. Ayolah. Ansuang tu nyo. Lah. Lah. Deh, elok dah. Ha. Patah utak den dia. Ma ko? Ini Batam ni, ha. Jambatan Panjang ko? Iyo, Jambatan Panjang. Let's go lah. Panek. Aduh. Panek den manjolang ang ah. Dari Kapua ka Terusan. Eh, utak tabaliak ado manjolang, kato nu awak manjolang. Tapi panek lah den. Ko bagabek ko, bagabek. Jadi ninja. Panek lah den dari Tarusan sampai ka Kapua tu. Eh, dari Kapua ka Tarusan den manjolang. Ko di ma ni? Eh, Tarusan nak jambatan. Tarusan nak? Iyo, iyo. Jambatan. Aden minyak lah balian. Baco doh itu. Siko samaran subuah biaso ko? Biaso siko ah. Iyo rami urang samaran subuah kini tahu nah. Rami apo lo? Awak yang baduo nyo. Biaso urang baposter. Ado surat-surat surang-surang siko. Babuek apo eh? Poster acara ko? Squad fuckboy, bidadari surga, legend, legend ganteng. Ko dek kloter partamo. Biasonyo barombongan tibo mah. Jo ANS, jo Gumarang ado biaso tibo tulisan ko, ah, rombongan Sungai Talang, Asmara Subuh. Tibo biaso urang caliak lah. Tapi nak maco dulu ya. Biaso amai manjago Asmara Subuh. Eh, indak pai Asmara Subuh tu. Ndak, iyo itu. Betul. Ndak tu amak e pai bagai. Yo, amak e pai? Yo. Cok dulu ah, kalau dulu ah, jadi. Ndak ado lah semangat urang ko, pai Asmara Subuh tahun ko lah ado nampak den. Di SBBBB ko nak. PBB ko? SBBBB. PBB? SBBBB. Yang diterapkan pemerintah ko? Ah, iyo. Ah, apa nama itu? PBB? Itu peraturan baris berbaris. SPBB. Itu restoran mah, langang dia kan. Biaso ado cewek lewat siko ko, urang bacewek-cewek tu kan? Biaso banyak. Banyak nak, cewek? Banyak. Biaso surang cowok, kadang balimo cewek di ateh motor tu. Ah, itu ndak ado biaso itu, puaso kamu itu lo, oke. Bah, lain ndak ah? Lain biaso mah. Kalamaan muncuang ngecek. Hai, Bang Oli macun. Macun? Yo. Hanyo abih jagek den tadi. Candu lo main marcun rumah ko. Gaek baja main marcun. Tu mah itu, eh. Inyo lain lah sih. Ndak ado urang jua marcun ko dah. Ah, urang jua marcun ko. Ado urang jua marcun ko? Biaso. Biaso ado, Pak? Urang jua marcun? Biaso ado. Salangan iko ado urang jua marcun? Kalau pitih tu kamari, lamak parasaan ko dah. Yo. Dah, aduh, marcun lah. Boleh jadi. Marcun. Marcun. Ndak ado aroi tu. Oi, si Goek ko lah pai lo samalam subuah. Gawat. Sia pai, Darai? Darai rumah ni. Ha, urang lamo Darai. Ha. Pai jo urang rumah, tingga urang rumah. Iyolah, iyolah, pai jo urang rumah. Kasih ko nan surang, eh. Lamo den pai marantau jauah. Acara. Ah, samalam subuah. Samalam subuah. Baduo. Ado stok lah. Bali. Ah, stok marcun lah, marcun. Ado stok. Ado barang. Ndak, ka manggaleh, ka manggaleh taruih, yo. Tah, den paratin ndak dari bilo tu? Tiok batamu jo den manggaleh taruih, manggaleh. Aden lah babini. Tah, kalian iyo bujangan. Ah, tu? Den ba? Bisa kalian tak iti jamak den nak? Tu mentang-mentang lah babini, manggaleh taruih. Bagaleh. Sado bagaleh. Trotoar ko bagaleh nyo, jambatan ko bagaleh nyo. Bisuak di ma samalam subuah urang lai ko? Tu buliah manggaleh tu? Buliah. Paralu bana ini. Bara ciek? 20.000. Saincik? Iyo. Mahal, eh. Ka bamarcun ndak? Oke, tidak ada dulu lah. 50 ah. Ndak ado doh. Pakai 50 isuak ganti isuak. Oke, ado ni. Mano tabok lah? Ado tian tu. Ado utang lu? Utang lu lah, bon masuaknyo catatan batang tu. Iyo. Isuak ku gadang lah. Utang itam. Nah, 20 nak. Iyo. Bara lamo utang? Ko transfer lah. Transfer ko? Iyo. Iyo. Apo lah? Apo lah? Manggaleh tu lah. Manggaleh tadi yo? Iyo. Iyo. Boleh karami lo urang ko. Nah, belok dah, Roy. Iyo. Ciek, ciek ah. Ih, galeh deh. Tiok batamu, manggaleh tu deh. Tiok batamu, manggaleh. Pitih autak kan indak? Tak pitih. Cirik kalua pitih. Inyo lah bini, ciek. Awak bujang. Jadi, awak bujang kan ndak paralu manggaleh doh. Pitih kecek kan dari amak awak. Bela taruih tu taruih tu. Bela taruih. Ndak model itu doh. Kalau bana tu yo bana. Tu, ado barang, Bang. Cik dan cik. Dan sambilan. Latuin punyo dulu. Dan cik. Yo. Latuin punyo den dulu. Kan bon den nan kanai mah si Roy tadi. Den nan utang inyo ciek. Sio dari Kapuah ka Tarusan manyolang ciek dapek. Iyo, laki. Latuin dulu punyo tu. Ni ka iduik ko. Kalau nak iduik, den sarang ka rumahnyo. Agak lah, ngah. Ah, itulah iyo. Elok. Eh, alih, ya. Iyo ko tu lah tabaka baduo kadang. Alhamdulillah. Itu dah mati, Pak. Tingga sambilan lai lah. Cek lai. Ko sambilan ko, ko banyak lawan tu. Rombongan tu mah. Kawan, nyo kalah tu. Sambilan ko untuak sanjato, untuak mambayar urang tu, Pak. Lalai tibo tu. Yo. Tapi namo bana lah. Ado ka dilawan nyo kan? Macam ado bali kan? Dah butang. Aduh, lah lewat doh. Ndak balak lewat doh, masuak nyo kantuik bunyi. Kancang lo kantuik uda deh. Racun ni? Iyo. Padahal racun tu lai ado apo lah. Senyawa kimia, NaCl. Baliak ni. Encak barang lah, taruih ni. Inyo nan gali tu, inyo jua, nan masuak awak, inyo. parang baduo gitu. Ai, bayo baik dah, ai. Mano yo ado dah, macun lah, apo, bilan ai lah. Jadi jam bara lah, Pak? Kabek lah tu lu. Kalau lawan langsung lagu kan. Sudah bayar pangguang. Ma kalian kumpul-kumpul siko? Alah. Ado sumbayang subuh. Sumbayang subuh, eh. Den dari Pol PP. Dak buliah bakumpul-kumpul mode ko doh. Kami dari urang kampuang, Pak. Yo dari kampuang bana. Semua orang sekarang dak buliah doh. Iko acara ko lah tiok tahun ko, Pak. Indak buliah. Tradisi ko lah dari nenek moyang. Mada kalian ko yo. Tradisi. Apak nan tagih-tagih razia, lah subuah hari kan, lah subuah. Ko kalian bakumpul mode ko, panyakik tibo di kalian, baa kalian tu. Ko main marcun kalian. Eh, mada baca kuah. Nyaduik eh tu lah. Eh, yo dak bisa diatakan urang tu. Yo mada kalian. Lah den tagah main marcun lo liak. Ko marcun baru babali di Pak jo si Roy, tahu si Roy? Si Roy ma yang manjua? Si Roy labuah. Si Roy labuah ma ko? Ado sadio emang. Baru lewat tadi santa. Tadi lewat siko ya. Nyo pai jo bini tadi. Yang si Roy ko ma ko? Ado nan tahu si Roy siko ceknyo. Bisa dikenalan jo apak jo si Roy tu, kalau tahu. Ko ado subarang ko ya? Nan biaso maurus KK ka kantua, kantua pemuda lah. Di ma tampek tingga? Iyo, iyo. Subarang lah, subarang. Di dakek-dakek Lambuang ah namo. Labuah. Lambuang, Labuah. Oh, inyo karajo pom bensin tu, eh, pernah, eh? Iyo. Style, Pak. Hai. Hai lah, wah, subarang urang sasah. Sia den kini dang, Pak, dang. Urang sasah tu tapek urang, eh. Yo, kami menghormati apak biaso, ah. Kalau menghormati tu ndak disah tu. Disapo, Pak, Om, ah, model tu. Banyak, Pak. Iyo, Pak. Iko lah mada-mada ditagahan dari tadi. Jam bara hari? Sumbayang subuh. Iko sumbayang subuh, Pak. Sumbayang subuh. Manunggu kawan sabanta lai dari Jambi. Cewek ni ndak tibo tadi ko. Barombongan-barombongan, Pak. Main marcun lo bagai. Iko lah tabali tadi, ya. Eh, den tagah dari tadi main marcun. Ko si Roy, si Roy manjua. Si Roy tu beko bawa ka siko. Ya, kami pai asmara subuh, Pak. Asmara subuh. Asmara subuh ang pakai tas mereka, ah. Pakai helm ciek lo nyo, pakai sarawa pendek. Kalalok asmara subuh ah, tu, ah. Asmara subuh, Pak. Asmara subuh. Ya, iya. Marcun tadi main marcun. Iko. Iko marcun tu. Marcun ko main marcun tahu ya. Kopi mayo. Dak ado doh, Pak. Ah, kopi deh. Dak ado doh, Pak. Bos, iko kopi deh. Bos, iko. Sadolah, eh. Ko den baka sadolah siko. Ko asmara subuh kami. Itu bautang baru no, Pak. Lah, bautang jo lai. Coy, iko aparat sado, ya ampun, ya. Iko dek kesehatan urang surang. Eh, mada ya, jam bara hari asmara subuh ang? Caliak jam gua. Ha, jam bara hari? Jam 2 dah. Jam 2 kecek, jam 1 hari baru pakak. Ko lah salah, lah salah jam ang. Iya, iya. Iya, pandai pikir panek di mereka bentar dah. Nak, jam 1 hari, jam 2 ngecek, ndak lah salah jam ang. Yo, maaf, kami, Pak, jan bawa kami, Pak. Jan sangko, Pak. Sadang mancari jam lah salah, ang bawa urang lai dak ado, kamu tu. Malah si Untung nyo pai ka asmara subuh. Lah jadi ninja lo. Lah pai lo ka Japang, lah batamu lo jo Doraemon. Dak jo basobok Untung ko doh. Ka asmara subuh indak bajawa ko. Sia ko? Ko den, ha. Eh, datang, ah. Dari tadi den, eh. Lah saminggu den duduak siko, ah. Yo, den. Ang tibo-tibo tu. Kemang. Cari cewek asmara subuh. Lah bajanji, bajanji ndak jadi tibo. Ah, beko lewat imbau yo. Ado tangkok lo inyo, cek. Ado, ado lewat.